Hello. Tinian? Tinian? Yeah. Pwy wyt ti? Tom. Be ti'n neud o'r llawr ti? Tom, ti'n newydd yma, dwi ti? Ti'n mynd i ysgol ni? Do, a dw. Lle wyt ti'n dod? Dros y môr. Ti'n dod o Lloegr? A dw. Wel, good, ie. Rhaid ni'n mynd nawr. Mae dan i'n marfer Steddfod. Ie, mae'n rhaid i'n dod. Ie. Oi, Merched, come on. Cynlluniau di eich heddi? Cynlluniau? Ie? Yeah. Beth ti'n gwneud? Ffilm. Ok. Beth ti'n gwneud? Creu ffilm. Wel, rwy ti'n atal fy gweledigiaeth unigryw. Ti ffilm yn creu yr ynys. Mae gen i weledigaeth unigryw. Mae hwnna'n bwysig. Weledigaeth unigryw? Ie. Yeah. Prosiect ffilmio. Yeah. Oh! Ffilmio? Am rei Steddfod? Ie. Yeah. Wel, ti di dod y lle cywir, Tom. Gat ti ffilmio fy talent ddiddiwedd yn unigryw. Clywed rhywbeth bach dwi'n bod yn ymarfer. O olwg, hagrwch cynnydd, ar wyneb trist y gwaith. Mae bro rhwng môr a mynydd, heb arni straen. Ond lle bydd arad ar y ffrid yn rhwygo'r gwanwyn pell. Helo, pobl y ddear. Rwy'n wedi ddod yn bell. I weld eich ffordd o ddfyw. Ac mae rhaid i mi ddweud, dydw i byth wedi gweld y fath byth o'ch creadigrwydd a chryddid. Rwy'n wedi creu ffilm. I ddangos eich ffordd o fyw, eich unigrwydd, i arddangos yn y sinemas. Wrth wylio'r ffilm a gweld unigrwydd y disgyblion tra'n paratoi am yr Eisteddfod, gwelais rhywbeth nad oedd yn bodoli ar y blaned Sedna. A felly, dyna pam rydw i, Tom yr Estron, wedi penderfynu aros ar y blaned ardderchog yma am byth.